Halika. Gusto mo yung Philippine? Wait, that's China, ma. Sige. Sige na, nandiyan ka. Si Rhaegar. Don't kulit, anak. Oh, whatever. Hala. Ay. Hanggang sa muling pagkikita. Kiss mama, babay na kayo. Babay na si baby. Wala, ano daw. Wait lang. Oh, babay na kay mama. Si Iris, oh, babay. Babay na kay mama. Bye-bye. Kuya. Babay. Rhaegar, babay na kay mama. Kiss na mama, Lola. Dali na, alis na sila mama. Kiss. Matagal mo makikita si mother. Babay ka na kay mama. Hug na, kiss mo. Babay, ma. Ingat. Rhaegar, babay na. Alis na si mother. Babay, nag-babay si baby, oh. O, doon, tingnan mo doon sa side. Nakikita, tita? Rhaegar, wag. Nasa loob. So, Babay, sino mama. yun? Sino yung umalis? Ba't kayo iyak? No, bye-bye. Oh, wala, no. Nagbabay na si mama. Si Riri. Babay, mama. Babay niyo si mama. No? Babalikin natin. Babalik si mama. Bakit ka iyak? Oo, naman si ating iniwan ni mama. Hindi, it's okay. Call natin si mama, call? No. No, babay? No. Apa. Pasaport ba nagpan? Ay, mama. Bye, mama. Bye, mama. Ayusin mo para di umiyak.